Aga meie vestlus täna ei ole mitte niivõrd nagu perekondlik siin, vaid me oleme lõppude lõpuks ikkagi teoloogiakonverentsil. Just. Ja sellepärast me räägime pigem ikkagi sellest, kuidas sinu elus, ärivaldkonna inimese elus, mehe elus, kes on ehitanud üles mitu edukat ja väga edukat ettevõttet, mis on leidnud ka laiemalt ühiskonnast tunnustust, läinud läbi nendest raskustest ja tundnud ka seda, kui hea meel on, kui asjad hakkavad korda minema. Mida tähendab usk ja elu niisugune usuline vaimulik dimensioon sinu jaoks? See konverents, mis räägib sellest, et meie teoloogia mõjutab meie elu ja meie eluviis, kuidas me elame, mõjutab ka seda, kuidas me Jumalast aru saame, see tähendab meie teoloogiat. Siis mu esimene küsimus sulle, Raigo, olekski see, et sa oled lapsepõlvest peale olnud kristlikus kodus kasvanud, teinud oma otsused selles valguses. Kui sina kirjeldaksid Jumalat, no me nüüd peaaegu võimatu asjaga hakkame tegelema, sest kuidas inimlik muldne keel suudaks seda kirjeldada, aga me püüame, sellepärast, et see on ka üks ülesanne, mis on antud, see teoloogia ülesanne ongi võimatu ülesanne, mis on antud. Siis kuidas sa kirjeldaksid? On sul nagu mõned sõnad, mida sa ütleksid Jumala kohta, missugune on Jumal? Ma enne kui vastan, siiski jah, kui ma lugesin seda kava, siis ma ka imestasin, et huvitav, kuidas minule, kellel ka ei ole teoloogiaharitust ja veel mitut muud asja, kuidas mina olen siia kavasse sattunud. Ja siis ma muidugi jõudis mulle kohale, et ju need sugulussidemed siis aitavad siin. Ja nii see ka on, sellepärast, et ega ettevõtlust ja ettevõtjaid ju üldiselt niisuguste kohtadele ei panda ega kutsuta, see on üldiselt teada. Aga vastates sinu küsimusele, no ma usun, et eelkõige on see, et Jumal on armastav ja armastus ja ta on andeksandja, sest kõik me eksime. Ja ta on ka armuline meile kõigile, kui me vigu teeme. Ma arvan, et need 3 asja, mida sa oled siin nimetanud, muideks panid sa tähele, et kõik algavad A-tähega, need kõik 3 sõna. On tõenäoliselt ka midagi niisugust, mis on ka sinu elu täiesti argiseid otsuseid mõjutanud. Nüüd ma püüan siin tegeleda tõlgendamisega ja kui ma väga rappa lähen, siis sa võid mind korrigeerida. Aga ma olen sügavalt veendunud, et see, kuidas me Jumalast aru saame, see mõjutab tegelikult väga praktilisi asju ka meie elus. Ja üks asi, ma lihtsalt siia vahepeale ütlen, mis mind on alati täitnud lugupidamisega, on see, et sa oled niisugune inimene, kes ka oma ettevõtmistes ja ka oma ettevõtluses ja ka oma ärimaailmas ei löö käega, vaid sa nagu lähed edasi ja tegelikult see on alati see uue alguse võimalus, mis tegelikult sellest samast Jumala kirjeldusest, mida sa praegu kirjeldasid, on ka väga tihedalt sellega seotud. Aga kuidas kristlaseks olemine ja ettevõtlus ikkagi omavahel seonduvad? Sa ütlesid millegi pärast, et ettevõtjatele ei anta niisugustel konverentsile sõna, et tuleb nagu kuidagi nagu kõrvaluksest sisse saada, aga teoloogia on ju igal pool, vaata ainult ringi, kõige tavalisemates kohtades, argipäevas, elus on ju tegelikult alati teoloogilised küsimused. Kuidas kristlaseks olemine ja ettevõtlus omavahel suhtestuvad? No ma usun, et siin mingid vastuolusid ei ole. Ja kui ma nüüd toon omapoolsed kommentaarid selle asja juurde, on see, et ma olen kohanud ka ettevõtlusmaailmas, kus on kristlikud ettevõtjad, kes iga väiksemagi probleemiga lähevad Jumala ette. Ütle nüüd Jumal, kus ma selle asja saan ja kus ma nüüd seda pean lahendama, siis millegipärast on minul küll kogu aeg olnud see selgus. Me teame kõik seda lugu talentidest, nii palju me ikka tean piiblist, et meil on antud teatud talendid igaühele. Ja kui me selle sama piiblilooga edasi läheme, siis need, kellele talendid anti, ei käinud kogu aeg vahepeal küsimas selle andja käest, et kuule, mis ma nüüd pean tegema, et kuule, aita nüüd või anna nõu. Siis ma julgen arvata, et ma olen ka seda tüüpi, et
et ma kasutan neid andeid, mida mulle on antud ja nii hästi, kui ma oskan. Ja ma usun seda, et kui ma seda teen oma parema äranägemise järgi, siis sellest on minu jaoks piisav. Nii et see ongi nüüd see, kus ma võin toetada ja teada seda, et need võimed, mis mulle on antud, kui ma need kasutan, siis see tulemus ei ole enam nagu minu käes. Et küll siis Jumal seda korrigeerib ja hoiab ja kaitseb, et see läheks hästi edasi, nagu tema soovib. Aitäh. Kristlik elu, ja ma pean siin just nimelt silmas mitte ainult niisugust akadeemilist teoloogiat, kus sa istud laua taga ja uurid ja püüad siis nagu mõtestada, mis on ka väga tähtis ja väga oluline. Aga ma olen sügavalt veendunud, et teoloogia on väga rohujuure tasandil, see on väga argipäeva elus väljenduv asi. Sa oled seda praegu kirjeldanud suurepäraselt. See ongi see rohujuure tasandi teoloogia, mida sa oled praegu nagu oma eluga seoses kirjeldanud. Aga paratamatult need küsimused kergitavad üles ka mõnikord seda, et me kristlastena peame käituma kuidagi teisiti. Meid kutsutakse lihtsalt, kui sa oled nagu jünger, kui see on sulle oluline, siis sa teed kuidagi teistsuguseid otsuseid. Kas sinu elus ja selles maailmas, kus sina elad ja kus sina nende talentidega kaupled, on olnud ka neid hetki, kus sa ütled, ma olen pidanud vastuvoolu minema. See ei ole nagu nende seisukohtadega, nende väärtustega, nende praktikatega kooskõlas. Ma ei tee niiviisi, sellepärast, et ma olen kristlane, ma teen teisiti. Kindlasti on neid olukordi olnud ja ma julgen öelda, et ma ei ole nagu kaotaja poole peal olnud. Mis on olnud nagu laiemalt käsitluse all on võib-olla see, et kui meil on olnud ettevõtetes mingisugused peod, mingite uute objektide avamised, siis need on olnud alati ilma alkoholita. Et see on nüüd olnud see, mis on aastakümneid niimoodi, mida on nagu imestatud, et no kuidas siis. Aga see on nüüd olnud, mis on nagu siis nagu tekitanud küsimusi, aga need ei ole olnud sellised küsimused, mis oleks olnud nagu pahatahtlikud ja need on nagu mõistetavad olnud alati. Samas ma usun seda, et eriti ettevõtluse algusaastatel see aitas nagu säilitada sellist konkreetsust ja sirgejoonusest, kuidas edasi minna. Et ei olnud vaja nagu väga pikalt palju nagu keelduda mõningatest asjadest, mis tollel ajal olid võib-olla natukese probleemsed. Ma ei tea, kas siin kõik võetakse ju siin linti, ma ei tea, mis ma siin küsida nüüd tohin, aga kuidas on? Sa alustasid ju oma äriga 90. aastate alguses, kui avanesid võimalused, need väga segased ajad. Kas sa maffiale ei pidanud katuse raha maksma? Jah, minul need kogemused puuduvad, kusjuures tõesti algusaastatel, see oli vist 91 ja 2, oli see mingil moel see kummaline see äri küll, et kui sa läksid metalli ostma, siis tuli tõesti kilekotiga minna ja see raha anda ja need, kes vastu võtsid, need olid siis küll ka tõesti vastavad kaitsevahendid kaasas, nii et need olid algusaastad, aga konkreetselt minul ei ole mitte mingisuguseid selliseid momente elus ette tulnud, mind on hoitud nende eest. Ma muudan nüüd teemat ja küsin su käest, mis sind teeb tänulikuks? Mida tähendab tänulikkus sinu elus? No ma usun seda, et see kõik, mis on elus loomulikult läinud, et see on olnud õnnistus ja Jumal on andnud võimaluse teostada. Ja eelkõige muidugi see, et on pere, suurpere, kõik on tublid, et see on nüüd see, mis on nagu Jumala nagu kingitus ja lubanud asjadele õnnestuda, mis on ette võetud. Aitäh, mul on üks küsimus veel ja see on niisugune natukene avaram küsimus, kus me mingis mõttes puutume kõik sellega kokku. Tähistasime alles reformatsiooni 500. aastapäeva. Väga oluline sündmus terve Euroopa kultuuri jaoks, kaasa arvatud Eesti jaoks. Reformatsioon tõi endaga kaasa ühe hästi olulise arusaama, et Jumalat ei pea teenima ainult kloostris. Jumalat ei pea teenima ainult kirikumüüride vahel, vaid ka argipäeva töö, kõige tavalisem töö, mida hästi tehakse. Luther kasutab väljendit aus töö on Jumala teenimise vahend. Mõnikord ma mõtlen, et me oleme selle reformatsiooni ajast päritud tõe vabakogudustes kuidagi hägustanud.
Me nagu langeme tagasi sinna reformatsiooni eelsesse, kujutate ette, vaba kirikut, langeme tagasi reformatsiooni eelsesse perioodi, kus me ütleme, et nagu tõeliselt väärtuslik on ainult niisugune otseselt vaimulik tegevus. Aga kätega loodud asi on kuidagi nagu teisejärguline. Mis sa arvad sellest? Kuidas sina seda kommenteeriksid? No minu seisukohta sa ju tead, aga ja eks see kumas sellest küsimusestki juba natukene välja, aga kuidas sina seda näed ja kuidas seda võib-olla annaks kuidagi korrigeerida? No piiblis on kirjutatud ka, et kõik, mida te teete, tehke nagu issandale. Ja ma usun, et kui selle moto järel nagu tegutseda, siis nagu asjad on õiged ja lähevad nagu õiges suunas. Mida ma ise olen nagu imestanud ja mõelnud üsna tihti ka, kui ettevõtjana. Sul on see unistus, aga sa ei ela mitte ainult tänases hetkes, vaid sa pead tegema strateegiat ja sa pead mõtlema ette, kuhu sa lähed. Ja mind tõesti imestab teinekord, kui ka koguduses näiteks vaadatakse, et kui tehakse koguduse eelarvet, kui seda tehakse. Et siis, et vaatame nüüd, et kulud ei oleks nüüd nii, et see suurendaks meie korjanduse summat iga liikme kohta. Nii on olnud. Siis minu jaoks on ikkagi see, et ka kogudustes võiksid olla strateegiad, mis saab 5 aasta pärast, mis saab 10 aasta pärast, mis see maksab, mis riskid tuleb selleks võtta. Ma tean, see on väga maine mõtlemine, aga ma ei näe muidu minekut edasi. Sellepärast, et kui 92. aastas alustades nullist, kui poleks olnud visiooni, kui ei oleks olnud tegijad, kui poleks olnud peret, kui ei oleks olnud riske, kui ei oleks laenude võtmist, siis me ei oleks praegu seal, kus me oleme. Ja need riskid jätkuvad ja need ei ole praegu ka väikesed. Ja ma nagu tihti püüan mõelda, et miks kogudused seda ei tee. Võõras mõte, roll mõte. Aga tõesti, selleks, et saada edasi minekut ja edu, tuleb võtta riske. Ja see on see, millest aru ei saa, mis kogudused seda vähe kasutavad. Suur aitäh sulle, et sa oled neid mõtteid jaganud ja ma arvan, et see on meil olnud väga teoloogiline vestlus. Sa oled olnud õige mees siin ees ja aitäh, et sa tulid ja palju õnnistusi ja ütleme aitäh. Ma tänan ja vabandan, kui mõtted olid liiga maised.